Y el viento al a través de los acantilados silenciosos, levantolo con bajo zumbido doloroso de algo antiguo y invisible. Muy por encima de los picos brumosos de los montes donde ningún pájaro se atreve a volar, e incluso las estrellas parecen susurrar. Una sola lágrima brillaba en el borde de una cornisa de piedra, luego se escapó, cayendo en la nada profunda de abajo. En las sombras de las rocas dentadas, la tierra tembló suavemente como si también lor en silencio. Muy por debajo de esos acantilados, escondido en un bosque de árboles con hojas de plata, que brillaba como la luz de la luna, una joven llamada Luma. Presion su palma contra la corteza de un árbol viejo. La superficie del árbol era genial y lisa, como una piedra pulida. Pero su mano se movía. No de la lluvia, no del roco. De algo enmohecido. Algo más triste, un suave sonido sordo reson en la arboleda. No pasos, no truenos. Algo más profundo, como un latido atrapado dentro de una manta. Luma dio un paso a tiro. Su pecho hormigueaba con un extra tipo de miedo. Del tipo que no vino del peligro, pero de misterio. Y semana. Ella había seguido un rastro de plumas brillantes. Cada uno flotando suavemente hacia el suelo, como un copo de nieve de luz. La habían levado mucho más al del huerto del pueblo. Más al de los praderas susurrantes. Más al incluso del lugar donde los mapas dejaron de dibujar el niños. Ahora estaba en un mundo que se sentía demasiado tranquilo, demasiado quieto y sin embargo vivo con la última pluma que ante sus ojos. Aterras suavemente en una piedra cubierta de musgo. Y está en una voluta de niebla dorada. Entonces los árboles suspiraron, no con aliento de viento con detrás de ella, un estruendo bajo reson como si una manta hubiera exhalado. Y fue entonces cuando lo vio. Algo vasto y enrolado. Brillando como el giro y la luz de la luna invisible. Un dragón. Pero no solo durmiendo llorando. Las lágrimas del dragón brillaron. Mientras se deslizaban por la curva de su plata. Hachiko escamado. Cada uno aterras sin sonido. Hundidos en el musgo. Como si la tierra los hubiera estado esperando. Luma estaba congelada, con los ojos muy abiertos. Su aliento atrapado en algún lugar entre la maravilla y la preocupación. La criatura era enorme. Más gran que cualquier bestia. Ella habla du en sus libros de cuentos. Sus alas se doblaron suavemente contra sus lados. Estirado más largo que el stil de un velero. Sus cuernos se curvaron como medias lunas de marfil. Y de debajo de sus ojos cerrados. Las lágrimas seguían cayendo una por una. Sin embargo, no hubo fuego ni rugido. Sin amenaza, solo tristeza. Luma sabe que debe volver. Ella ya había vagado demasiado lejos. Sus padres estaban buscando.
La dal en los pies. Y sus bolsillos no contienen más que una rodaja de manzana seca. Y un guijarro con forma de corazón. Pero algo la mantuvo al. Una sensación en su pecho suave y extra. No temas, no realmente. Ms como en hilo. Como si la tristeza del dragón la mara e la de ella. Ella se acerca. El suelo era blando debajo de sus botas. Y el aire había cambiado a mes pasado. Ahora lleno de una antigua tranquilidad. Y el dragón no se movía. Su pecho se elevó que lentamente como una colina dormida. Y sus fosas nasales dejan salir rizos de vapor plateado. Ella lo rode suavemente. Notando que su cola estaba bien rizada. Alrededor de algo. Ella camin de puntillas hacia adelante estirando el cuello para ver. Ubicado entre las bobinas de su cola haba un cuenco de piedra. No, no piedra. Algo más ligero casi translúcido. Brillantemente y por dentro. Pequeñas luces parpadeaban como estrellas atrapadas en un frasco. Pero las luces se apagaban como si estuvieran cansadas de brillar. Luma no entendí pero su coraz en la de ms arpido. Ella metió la mano en su bolsa. Y sac la pluma que haba atrapado antes. Y el primero que la haba dejado ac. Todavía brillaba audiblemente ahora. Y mientras lo sostenía sobre el cuenco. Las luces del interior se agitaron. Solo un poco. Algunos centellearon más brillantes. Y el dragón abrió un ojo. Solo uno dorado y antiguo. Aconos linos con de memoria. Luma contuvo la respiración. Sus piernas se tambaleaban. Pero el dragón no rugí. No se moví, solo mir. Y de ojo. Otra el grima se liber. De repente el bosque a su alrededor susurra voces suaves. No palabras sino sentimientos. Las formas cambiaron entre los árboles. Sombras que no pertenecen a nada. Luma sentí el zumbido del aire con. Viejo gentle. Magia dolorosa. Entonces ella lo escucha, no con sus oídos. Pero dentro de su mente una voz tan profunda como montas. Y tan suave como las hojas que can. No es el idioma exactamente. Pero lo que significa que el dragón no hablaba con palabras. Pero en historias. 1000 historias a la vez. Luma las vio desplegarse en su mente como sujos. Dragones volando por cielos dorados. Elefantos sobre montas y alcanos. Sus escamas brillando como polvo de estrellas. Los vio construyendo lugares secretos. Jardines en las nubes. Islas que flotaban sobre arco iris. Cuevas donde los suyos se almacenaban en frascos de cristal. Los vio cuidar el mundo. No con fuego sino con sintiendo. Que loraban cuando las aras se secaban. Y sus lágrimas traen agua. Cantaban cuando los bosques se desvanecían. Y sus canciones hacen florecer los árboles de nuevo. Escuchaban el viento y guardaban los cielos. Canciones olvidadas.
Pero lentamente los humanos dejaron de creer. Dejaron de escuchar, construyeron paredes y ciudades. Y hicieron ruido que ahog las canciones de dragones. Dragones se desvanecieron en mitos, historias olvidadas. Y cuando el corazón de un dragón se rompe, no de la ira sino de la tristeza. Vienen al lugar donde los dragones ven el horror. Los ojos de luma llenaron con lágrimas también. No porque tuviera miedo, sino porque entendí. Este dragón había venido al horror. A descansar. A soltar pero algo andaba mal. El cuento el que sostiene las luces. No se supone que se atenura se la lama del corazón. Y tan a las tilmas esperanzas del tipo dragón. Cada las un sueño un deseo. Un recuerdo pero la lama parpadeaba. Porque nadie recordaba. Luma dio un paso atrás su mente corre. Ella era solo una niña, no pod arreglar el dolor de un dragón. Pero luego record la pluma. Que la haba levado y haba agitado las luces. Tal vez eso significaba algo. Sac el guijarro en forma de corazón de su bolsillo. Y lo coloca suavemente al lado del cuenco. No pasa nada. Luego toma la rodaja de manzana seca. Su bocadillo favorito que haba estado guardando. Y lo coloca junto al guijarro. Todavía nada. Mira al dragón. Cayo ojo dorado miraba con paciencia silenciosa. Luego. Record algo que su abuela le dijo una vez. Hace mucho tiempo durante una noche tormentosa. Que la verdadera magia comienza cuando alguien ofrece. No lo que tiene sino lo que es. Luma ser los ojos y pens mucho en todo. Ella amaba la risa de sus padres. La forma en que los luchinagas bailaban en el huerto. El saber de la miel en pan caliente. Sus sueños de volar. Su deseo de ver algo que nadie más había visto. El asesor esos sentimientos. No en voz alta sino en la pluma. Ella lo envolve con las manos. Y lo mantuvo cerca de su corazón. Luego con un soplo lo coloca suavemente en el cuenco. Las plumas se hundieron lentamente y las luces cambiaron. No se hicieron más brillantes. No al principio. Pero comenzaron a moverse lentamente al principio. Luego con un poco más de vida. Una por una las pequeñas luces giraron. Rodando la pluma como palilas a una lama. El dragón agit. Un zumbido bajo en el bosque. Como una canción de cuna hecha de viento y agua. Los árboles se doblaron ligeramente como si. El musgo debajo de las pies de luma brillara débilmente. La llama del corazón estaba despertando. Luego vino el sonido suave y doloroso. Una sola nota cantada no desde la garganta, sino desde el alma. El dragón cantaba. Era una canción de gratitud. De esperanza encendida una vez más.
Luma sinti que su pecho floric con colidas. No entendesimo por qué. Pero algo en ella haba importado. Haba ayudado. Al dragon a levantarse lentamente. Desplegando sus alas como grandes velas de plata. Se movi con gracia antigua y noble. Su dolor se suaviz por algo nuevo. No alegre. Todavía no pero paz. Luego volví la cabeza hacia Luma. Y lo baj hasta que su ojo se encontró con el de ella. Sentí el calor de esa mirada. Como si el sol mismo se hubiera detenido para notarla. Un suave aliento escapó de las fosas nasales del dragón. Y la niebla se arremolinó a su alrededor como un suave abrazo. Luego con un poderoso empuje. El dragón saltó al cielo. Luma lo vio elevarse más y más. Hasta que se convirtió en una mota de luz contra el azul. Mir hacia abajo en el cuenco. La llama del corazón brillaba, pero era más fuerte ahora. La pluma flotaba en su centro. Brillando más que antes. Y cuando se volví para dejar el bosque. Los árboles parecen susurrar su nombre. No con sonido consintiendo. Luma. La chica que record. La chica que dio y muy por encima. De don las nubes se juntaron como suyos. El grito del dragón son. No de dolor sino de canción. El cielo se haba vuelto de color naranja pálido. Cuando Luma comenzó su viaje. De regreso por el bosque. Cada paso se sentía más ligero. Como si el suelo mismo la ayudara a lo largo. Los árboles ya no se cernen con tranquila tristeza. Brillaban suavemente. Como si la magia de la canción del dragón. Todavía se aferrara a sus hojas. Pero el camino a casa no era el mismo. Donde una vez hubo hierba platita y musgo blando. Ahora las espinas dentadas se volvieron gruesas y oscuras. Como bobinas de sombra. Legran un poco incluso sin viento. Y el corazón de Luma salt. Ella se volvió esperando encontrar la forma en que vino. Pero detrás de ella el camino se haba ido. Y el aire haba cambiado mucho. Faro todavía. Un gruido bajo reason des algún lugar profundo de los árboles. Luma agar su bolsa ahora casi vaque. Y dio un paso adelante con cuidado. Ella trat de recordar la calidez del dragón. La paz que haba sentido. Pero el bosque a su alrededor ya no era el mismo. La magia que se haba retorcido. Ya no era dolor. Fuera. Formas se deslizaron entre los bosques oscuros. Alto y equivocado, no criaturas. No exactamente más como sombras que fingen ser bestias. Los ojos se abrieron en la corteza de los árboles. Bocas formadas en la niebla. Y el bosque cesó de nuevo. Pero ahora silbaba en lugar de terrorir. Algo venía de la oscuridad que se avecinaba. Una figura surge. No es una persona, no es un animal.
una mara de guerras humeantes y suyos rotos. No tiene rostro, solo una máscara de piedra agrietada. Y de su pecho brilla una llama huca. Pulsando débilmente. Luma se congela. La criatura se movió lentamente, arrastrando sus largos brazos de es como enredaderas muertas. No hable. Pero su presencia empuja contra sus pensamientos. Un sentimiento faro y cruel. Ni una voz prisionera en su mente. Cur e la pluma. El que la haba dado e la llama del corazón. El que haba encendido la canción del dragón. Cur a recuperarlo. Luma tropez con el corazón acelerado. Sus manos temblaron cuando volví al cáncer. Por el guijarro en forma de corazón en su bolsillo. Su único consuelo que la queda. Los ojos de la criatura se fueron ojos. Encerrado en ella, el bosque se oscurece en mes. Ella recuerda lo que el dragón la haba mostrado. Y el dolor de ser olvidado, el desvanecimiento de los suyos. Esta cosa esta sombra. Noche de olvido. Un pedazo de magia se volvió amargo. Y cura a acabar con la luz. Luma retrocede pero la criatura se movi más rápido. Deslizandos como aceite por el suelo. Las espinas se levantaron detrás de su escape bloqueador. El aire exprime sus pulmones. Sus rodillas se doblaron. Ella era solo una niña, cupada hacer. Luego una luz suave se agita dentro de su bolsa. No es brillante. No es audaz. Pero estable. La pluma que haba ofrecido. Ella lo haba regalado, ¿no? Sin embargo, ahora de alguna manera su calor haba regresado. No el objeto en es. Pero el regalo. La par de es misma que haba ofrecido. Los recuerdos la amabilidad. Los suyos. Haben echado raíces en ella. La canción del dragón haba dado algo atrs. Una chispa. Y en ese momento Luma se puso de pie. La criatura lanza una monca de humo y garras. Pero Luma extendí el guijarro en su mano. Y el que tiene forma de corazón. Y enfoca todos sus recuerdos en ello. Los huertos florecen en primavera. Y el aroma del pan caliente. Las historias de su madre y la luz de las velas. La risa de su hermano pequeño. La luz de las luchinagas en verano. El lo verde todo en esa pequeña piedra. Y la piedra pulse. Son una sola nota clara. Suave y plateado como una campanilla en el viento. La criatura se detuvo. Fel bosque se calmó para un latido del corazón. Y el mundo escucha. Entonces la luz estall. No es ruidoso, no es ardiente. Pero puro. Fluye del guijarro en una corriente de calor. Rizandos en el aire como una cinta. Se envolve alrededor de la criatura. No para destruir sino para sanar. Las gritas en su máscara se suavizaron. La llama huca en su pecho parpadea. La criatura se estremeció. Y por primera vez lor. Lágrimas oscuras rodaron por su cara humeante.
volviéndose las mientras caen las garras bajaron las espinas se encollaron en la tierra. Y el silbido enojado del bosque se calmó. La criatura se puso de rodillas, dissolviéndose lentamente como ceniza atrapada en la lluvia matutina. Y el bosque exhaló. Luma se quedó muy quieta. Sus manos hormigueaban. Su corazón no late con fuerza por miedo, pero de asombro. Y el camino por delante estaba despejado ahora. La hierba platita había regresado. Los árboles no. Ms tiempo mirando con dolor. Brilló una vez ms con el suave brillo de la paz. Una forma se movió sobre ella el dragón. Su espada baja sobre los árboles. Césalas proyectan grandes sombras que se sintieron como un refugio. No amenaza, una vez lentamente. Luego se levanta de nuevo en el cielo. Dejando atear es un rastro de niebla dorada. Y el camino a casa había regresado. Pero Luma no lo pais todavía. Ella se volvió mirando una vez más. En el lugar donde la criatura había estado. Una pequeña flor había crecido al pílido y delicado. Ella se irritó y lo tocó suavemente. Pulsaba débilmente con calor. Ella sabe entonces lo que el dragón había intentado hacer. La magia no estaba solo en plumas, canciones o lágrimas. Vive en la memoria con amabilidad. En aquellos que eligen recordar la belleza de las cosas. Incluso los olvidados, incluso los rotos. Especialmente los. Luma pais el camino una vez más. Su corazón firme, su espíritu tranquilo. Y el bosque que había retorcido con la tristeza. Ahora brillaba suavemente con. Las hojas platitas revoloteaban suavemente con la brisa. Como si los ayudara hacia adelante. Y el cielo musgoso debajo de sus pies brillaba. Con cada paso. Cada árbol que pasaba para inclinarse más cerca. No en advertencia sino en despedida. Y el sendero. La levamos al del lugar donde el dragón había lorado una vez. Y el musgo era más brillante ahora. Y en el centro donde había estado el cuenco de llamas del corazón. Un pequeño charco de luz ahora brilla. Alimentado por el suave parpadeo de los suyos que tiene. La pluma que había ofrecido se había ido, pero su brillo sigue vivo. En cada rayo de luz que bailaba por el claro. Una sola biscula estaba cerca del borde de la piscina, plata brillante y suave como la seda. Luma lo recogió suavemente y lo metí en su bolsa. No como un tesoro sino como una promesa. Cuando finalmente salí del bosque plateado. Y de vuelta al borde del huerto. Y el sol había bajado. Pintando el cielo con rayas de naranja y oro. Las ramas sobre ella se balanceaban en el calor. Brisa nocturna. Y los pájaros se llamaban suavemente unos otros. A través de las copas de los árboles. Su pueblo aparece a la vista. Las linternas brillaban en las ventanas. Y el olor a pan caliente flotaba por el aire. Ella escuchó su nombre débilmente al principio. Luego, más fuerte,
sus padres querieron a su encuentro. Brazos abiertos, ojos bien con aliviados. La envolvieron en abrazándola con fuerza. Haciendo preguntas todas a la vez. Luma dijo muy poco. No porque ella estaba escondiendo algo. Pero, porque no había palabras que realmente pudieran explicar. En su lugar, ella sonrió y apoyó su cabeza en el hombro de su madre. Sus dedos chipilando el parche de calidez en forma de pluma. Todavía escondido en su bolsillo. Pasaron los días. Luego semanas. La vida en el pueblo volvía a su ritmo suave. Luma iba de recolectar manzanas. Ella libros junto al fuego. Ella se rí con de su hermano pequeño. Y a veces miraba al cielo. Buscando algo plateado entre las nubes. Ella nunca habló del dragón. Pero las cosas pequeñas comenzaron a cambiar. Los niños del pueblo comenzaron a encontrar plumas. Brillando débilmente. Brillante. Atrapado en las ramas de los árboles o a la deriva con la brisa. Las flores florecieron de forma extra. Formas perfectas como estrellas o las pequeñas linternas. Cuando la gente caminaba por el huerto, a veces sentían que algo pasaba a su lado. No viento. No sombra. Algo suave, algo mirando. Algo amable. Y Luma empezó a dibujar. En restos de corteza y pergamino. Con trozos de carbón y jugo de bayas. Ella hizo dibujos de cosas que nadie recordaba. Dragones acurrucados en la nube. Canciones escritas en las estrellas. Ella los dejó escondidos por el pueblo. Metido en los postes de la cerca. Atado a ramas de árboles enterradas bajo piedras. Don solo los ojos curiosos podrán encontrarlos. Ella los lam historias pero en realidad eran recordatorias. Una noche cerca de la primera nevada. Ella se sentó el arroyo. Donde el huerto se encontró con el bosque. Y el agua estaba baja y clara. Y las piedras debajo de el brillaban. Débilmente a la luz de la luna. Luma abrió su bolsa y sacó la báscula de plata. Ella lo colocó suavemente sobre una piedra plana. Luego cerró los ojos. Ella no pide nada. Ella simplemente recuerda el ojo del dragón. La tristeza que una vez en el bosque. La canción que había despertado a los árboles. Y la luz que no había levado en sus manos. Pero en su corazón. Un viento suave pasa a través de los árboles. Y el agua ondul. Entonces solo por un momento el cielo brilló. Muy por encima de algo movido. Vasto y silencioso y plateado. Ni una nube, ni un pájaro. Un dragón y aunque nadie más lo vio. Luma sonríe. Ella sabe lo que significaba. Los dragones no se habían ido. Nunca se habían ido, solo habían estado esperando. Esperando ser recordado. Esperando la amabilidad. Esperando a que alguien se preocupe.
Isa noche luma so con la lama del corazón. Parpadi silenciosamente debajo del bosque plateado. Vigilado por criaturas de niebla y las estelar. Y en el centro de su brillo. La pluma que la haba dado se haba convertido en un árbol. Pequeño y brillante. Sus hojas tienen forma de picuas alas. Crecer por haba credo. Por haba escuchado. Por haba lorado. No de miedo sino de amor. En su suyo al drag en inclin su gran cabeza una vez más. Y de su ojo que una sola lágrima. No de dolor. Sino de alegría. Y lejos. A través de montas y nubes y aconos de viento. El drag en Kent de nuevo. Suavemente. Valientemente. Agradecido. Y por encima del mundo donde los suyos se convierten en cielo. Sus lágrimas se convierten en estrellas. Yahoo!